Nous deux, encore. Ère du feu, tu n'as pas su jouer. Tu as jeté sur ma maison une toile noire. Qu'est-ce que c'est opaque partout? C'est l'opaque qui a bouché mon ciel. Qu'est-ce que ce silence partout? C'est le silence qui a fait taire mon chant. L'espoir, il m'eût suffi d'un ruisselet, mais tu as tout pris. Le son qui vibre m'a été retiré. Tu n'as pas su jouer, tu as attrapé les cordes, mais tu n'as pas su jouer. Tu as tout bousillé tout de suite, tu as cassé le violon, tu as jeté une flamme sur la peau de soie pour faire un affreux marais de sang. Son bonheur riait dans son âme, mais c'était toute tromperie, ça n'a pas fait long rire. Elle était dans un train roulant vers la mer, elle était dans une fusée filant sur le roc. Elle s'élançait, quoique immobile, vers le serpent de feu qui allait la consumer. Et fut là tout à coup, saisissant la confiante, tandis qu'elle peignait sa chevelure, contemplant sa félicité dans la glace. Et lorsqu'elle vit monter cette flamme sur elle, oh ! Dans l'instant, la coupe lui a été arrachée, ses mains n'ont plus rien tenu. Elle a vu qu'on la serrait dans un coin. Elle s'est arrêtée, là-dessus, comme sur un énorme sujet de méditation à résoudre avant tout. 2 secondes plus tard, 2 secondes trop tard, elle fuyait vers la fenêtre, appelant au secours. Toute la flamme, alors, l'a entourée. Elle se retrouve dans un lit dont la souffrance monte jusqu'au ciel, sans rencontrer de Dieu. Dont la souffrance descend jusqu'au fond de l'enfer, sans rencontrer de démon. L'hôpital dort, la brûlure éveille, son corps comme un parc abandonné. Défenestrée d'elle-même, elle cherche comment rentrer. Le vide où elle godille ne répond pas à ses mouvements. Lentement, dans la grange, son blé brûle. Aveugle, à travers le long barrage de souffrance, un mois durant, elle remonte le fleuve de vie, nage atroce. Patiente, dans l'innommable boursouflé, elle retrace ses formes élégantes, elle tisse à nouveau la chemise de sa peau fine. La guérison est là. Demain tombe le dernier pansement. Demain. Air du sang, tu n'as pas su jouer. Toi non plus, tu n'as pas su. Tu as jeté subitement, stupidement, ton saut petit caillou obstructeur en travers d'une nouvelle aurore. Dans l'instant, elle n'a plus trouvé de place. Il a bien fallu se tourner vers la mort. À peine si elle a aperçu la route. Une seconde ouvrit l'abîme, la suivante l'y précipitait. On est resté hébété de ce côté-ci. On n'a pas eu le temps de dire au revoir. On n'a pas eu le temps d'une promesse. Elle avait disparu du film de cette terre. Loup, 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 dans le rétroviseur d'un bref instant. Loup, ne me vois-tu pas? Loup, le destin d'être ensemble à jamais, dans quoi tu avais tellement foi, eh bien, tu ne vas pas être comme les autres qui jamais plus ne font signe, engloutis dans le silence. Non, il ne doit pas te suffire à toi d'une mort pour t'enlever ton amour. Dans la pompe horrible qui t'espace jusqu'à je ne sais quelle millième dilution, tu cherches encore, tu nous cherches place. Mais j'ai peur. On n'a pas pris assez de précautions, on aurait dû être plus renseigné.
Quelqu'un m'écrit que c'est toi, martyr, qui va veiller sur moi à présent. Oh, j'en doute. Quand je touche ton fluide si délicat, demeuré dans ta chambre et tes objets familiers que je presse dans mes mains, ce fluide ténu qu'il fallait toujours protéger, oh, j'en doute et j'ai peur pour toi, impétueuse et fragile, offerte aux catastrophes. Cependant, je vais à des bureaux à la recherche de certificats, gaspillant des moments précieux, qu'il faudrait utiliser plutôt entre nous, précipitamment, tandis que tu grelottes, attendant ta merveilleuse confiance que je vienne t'aider à te tirer de là, pensant, à coup sûr, il viendra. Il a pu être empêché, mais il ne saurait tarder. Il viendra, je le connais. Il ne va pas me laisser seul, ce n'est pas possible. Il ne va pas laisser seul sa pauvre Lou. Je ne connaissais pas ma vie. Ma vie passait à travers toi. Ça devenait simple, cette grande affaire compliquée. Ça devenait simple malgré le souci. Ta faiblesse, j'étais raffermi lorsqu'elle s'appuyait sur moi. Dis, est-ce qu'on ne se rencontrera vraiment plus jamais ? Lou, je parle une langue morte maintenant que je ne te parle plus. Tes grands efforts de liane en moi, tu vois, ont abouti. Tu le vois au moins. Il est vrai, jamais tu ne doutais, toi. Il fallait un aveugle comme moi. Il lui fallait du temps, lui. Il fallait ta longue maladie, ta beauté, ressurgissant de ta maigreur et des fièvres. Il fallait cette lumière en toi, cette foi, pour percer enfin le mur de la marotte de son autonomie. Tard, j'ai vu. Tard, j'ai su. Tard, j'ai appris ensemble qu'il ne semblait pas être dans ma destinée. Mais non, trop tard. Les années ont été pour nous, pas contre nous. Nos ombres ont respiré ensemble. Sous nous, les eaux du fleuve des événements coulaient presque avec silence. Nos ombres respiraient ensemble et tout en était recouvert. J'ai eu froid à ton froid. J'ai bu des gorgées de ta peine. Nous nous perdions dans le lac de nos échanges. Riche d'un amour immérité, riche qui s'ignorait avec l'inconscience des possédants, j'ai perdu d'être aimé. Ma fortune a fondu en un jour. Aride, ma vie reprend, mais je ne me reviens pas. Mon corps demeure en ton corps délicieux et des antennes plumeuses en ma poitrine me font souffrir du vent du retrait. Celle qui n'est plus prend et son absence dévoratrice me mange et m'envahit. J'en suis à regretter les jours de ta souffrance atroce sur le lit d'hôpital, quand j'arrivais par les corridors nauséabonds, traversé de gémissements vers la momie épaisse de ton corps emmailloté, et que j'entendais tout à coup émerger comme le la de notre alliance. Ta voix, douce, musicale, contrôlée, résistante avec fierté à la laideur du désespoir, quand à ton tour tu entendais mon pas, et que tu murmurais, délivré, « Ah, tu es là !» Je posais ma main sur ton genou, par-dessus la couverture souillée, et tout alors disparaissait la puanteur, l'horrible indécence du corps traité comme une barrique ou comme un égout, par des étrangers affairés et soucieux. Tout glissait en arrière, laissant nos deux fluides, à travers les pansements, se retrouver, se joindre, se mêler dans un étourdissement du cœur, au comble du malheur, au comble de la douceur. Les infirmières, l'interne souriaient, tes yeux pleins de foi éteignaient ceux des autres. Celui qui est seul se tourne le soir vers le mur pour te parler. Il sait ce qui t'animait. Il vient partager la journée. Il a observé avec tes yeux. Il a entendu avec tes oreilles, toujours
il a des choses pour toi. Ne me répondras-tu pas un jour? Mais peut-être ta personne est devenue comme un air de temps de neige qui entre par la fenêtre, qu'on referme, pris de frissons ou d'un malaise avant-coureur de drame, comme il m'est arrivé il y a quelques semaines. Le froid s'appliqua soudain sur mes épaules, je me couvris précipitamment et me détournai, quand c'était toi peut-être, et la plus chaude que tu pouvais te rendre, espérant être bien accueillie, toi, si lucide, tu ne pouvais plus t'exprimer autrement. Qui sait si, en ce moment même, tu n'attends pas, anxieuse, que je comprenne enfin et que je vienne, loin de la vie où tu n'es plus, me joindre à toi, pauvrement. Pauvrement, certes, sans moyens, mais nous deux encore, nous deux.